Nie ma. Ya, awusemuhle. Nkosi sithanda sami. Sorry, ndifuna one. Cela ngibe 2 minutes ugqibezele. Ah, kungxaki. Well. If it's not our South African Bonnie and Clyde. Kazi bazi imoto zobani ezobiwa namhlanje. Umhlambi babazali babani abazobulawa namhlanje. Yeah. Kaphinde nifithola. Ndithi avule tata. Usisikela mna nje singenamsebenzi. Andikoyiki kaloku. Whoa, guys, yekani into eniyenzayo, yekani into eniyenzayo, yekani into eniyenzayo. Mfana ufuna ufundisa isifundo lo. Oh, buya kaloku uzondifundisa ezosifundo. No, myeke baby, masimshiye siyaphi. As for wena, sadila nawe xa ndibuya. Hayi suka. Hayi kalibala lo detective wakho, masihambe. Kahle kahle baby, khange xesha siyaphi. Hayi, muzobona phambili, masihambe. Wenza ntoni na? Itheni le? Wazi kakuhle kamhlophe uba kutheni ulapha wena. Ungcatshi ndini. Mna umnqashi. Kaloku kwe misunderstanding apha. Khona i-misunderstanding ne? Eh, Grootman, yalapha loyo kuno athi. Thula! Gqumntu umngcatshi. Mamela apha wena. Ndiyazi into yobana lonke eli xesha usebenzela avule idada. Uzenza ngathi ungumnye wethu. Kanti into oyizeleyo uzoqolela indaba. Usipha kuye. Uqinisekisa into yobana zonke iinzame esizenzayo uba sizama umbulala aziphumeleli. Inye into endifuna uyazi mna. Kutheni uhlumela? Kutheni yenzeke le nto? Uzombuzo wena, Njabile. Kutheni usengcatshile? Last chance. Kutheni usengcatshile, Njabile? Uyayazi lento ayifunayo, mnike yona, mnike yona. Uyayazi lento ayifunayo, mnike yona, mnike. Hayi babe, asikazi ufika na? Khululeka, sesikufutshane, sesizawufika. Okay. Ndingawi. Khululeka. Sesifika. Uready for uvula amehlo? Ewe baby, ndiready. Sara. Oh wow baby, yona surprise ubuthetha ngayo le. Yiyo le. Yiyona nto incinci ngoba bendingenzele yona for nje ukubulela. Thank you so much, sithando sami. Ungahlala phansi. Yhu! Ndokugalele usisuthulo. Okay baby. Thank you. Hayi bo baby. Sukela nini wena uromantic hlobo? Ah, ndiyindoda amatalente. Oh well, now I know. Jonga sithanda sam, ungena mntu ubalulekile kakhulu empilweni yam. Uba bengekho ngawe ngebakudala ndafa. Le nto iyodwa le sozibhatele zonke iinto zona ebomini bam. I love you so much, Avile Dabi. Ewe, sisoloko sisilwa njengezinye couple. Kodwa andifuni ukuphinde ndikuluze futhi. Uyeva? Ndiyakuthanda nam, bhelewazi wam omhle. Ngoku lixesha loba sitye. Ndiphinde ndigcwalise apha eziglasi. Mnike yona, mnike yona. Uma engayitholi kuwe uzohambe ifuna, angeke kusaba mnandi ekhaya. Uma engayitholi kuwe uzohambe ifuna, angeke kusaba mnandi ekhaya. Mnike. Oh, uzixela ngawuthetha ne? Alright, hayi ke. Akho ngxaki, uzofa. Kodwa njengesithunywa sezulu zoba nenceba. Ndikubalele 5 seconds. If iyaphela lo 5 seconds, uzenza uRambo wena. Zobusakaza ubuchopho ugcwala apha phantsi. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, tell. Khawulezisana. Nami yonke. Khawulezisa. Isizathu soba ndiyingcatshe niba off-le daba yendika imali enintsi yaba ndimnika information endinayo ngono-Athi ngaye. Information enjani le? Information yokuba athumbe wathi neyokuba wena wathi wamthatha ityhefu wabe sihamba ke yena esithi uzontombazana ubhulekazi andiyazi nto. Bitch. Yazi, ndayiqonda ubana akho nto i-wrong ngalaa poison. Kodwa isenamsebenzi. Yabona, awuvule idabi. Zange ndikwazi ukubulala. Kodwa wena uzofa. Ufe endaweni yakhe. Cela ndibuye rhulumani angizilawo yenza le nto. Too late for that. Yeah. Yeah. I had a dream about you. You were right in front of me, in a white dress, staring in my eyes. I'm hooked to your smile, I can't deny it. I can't believe I'm crying, but I see this is true. You're the one for me. My heart is beating fast to the rhythm of your soul. Andikwazi nokuzibamba, inhliziyo iyavuya. Thatha isandla sam. Oh. Ndizinikela kuwe baby, ndiyathembisa ukuthi angeke ndikushiye. Ndikushiye, yeah. Ndizinikela kuwe baby, ndiyathembisa ukuthi angeke ndikushiye. Ndikushiye, oh. Umama wandiyala, umama wandiyala, wathi ubomi bobakho. You don't have to listen to the naysayers. Just listen to your heart, boy. Ayanantloni wena ungowami, ndizokuveza kwabantu. Wonakala mhlobo. Isangena singabalandeli bekhosi abantu na. Hey, babe. Philas. Noba noba. Mhlawumbi evi usahlamba. Hayi mfondini, akwazi uhlamba ngeli xesha njani? Sure, what's up? Sure, AV uphi mfethu sesifikile for ubuyele mesha. Yho, ndisesajonisi, ndimele ubhilekazi, ndizobuya late. Esajonisi wenza ntoni apha? Hey, my gang, iyandiphazamisa man, sothetha late. Wavela akasithathi serious. Njani bangasimema apha xa sifika akekho se-PHJ. Akasithathi serious lo mjita lo. Hayi mhlawumbi evi indlela esixela ngathi samasheri ngathi sebazijumane. Isijumane? Hayi bra zibale wedwa mna itsheri. Okay, jute sojumane ba intombi yakho. Bra ungeni ndawo wena. Ucela vese ubone ibhola le satyeni uthi wena nje. Yho hayi bra ndinalo ixesha lokubukela iChiefs. iChiefs imadi kakhulu. I was born to be a star. Fame, money, money, konke kuyangilandela. My granny used to tell me. Mntakwethu, bendicela undiboleke ifowuni yakho ndifuna uku. Yabo! Mntakwethu, kwenzeka ntoni apha? Kutheni ukhombe usticks ngompu? Uzawuleqa kuyibiza ngetshomi. Khawume, khona uyazi njani mani lapha? UEnzo undixelele into yoba uze ngapha earlier, so ndaqonda into yoba inoba uzoklina le room. Oh, alright. Sticks, kwenzeka ntoni? Thetha wena kakandini. Unyawo eliphile esidlulileyo besihambisana nokuvula idaba. Wawuthumba wena. Kwaye namazisi uba uzobe sofuna udiza ityhefu. Intoni? Ungenza njani loo nto kum? Kuthi? Why, Sticks? Mntakwethu, yabo le 21 questions yakho iyandibambezela. Khandiyeke ndisaze nobuchopho, ndimdiwaze notatomkhulu bakhe. Mntakwethu, ndicela umyeke ahambe. Ndizodila naye mna self. Hey, hayi adidi iyaqhula. Yazi into yoba andisine nenye esinekisayo ebantwini abangcatshayo. No, mntakwethu, cela undithembe mntakwethu. Khumbula kaloku wena usisithunywa saThixo ngoku. Akufuneki ungcolise izandla zakho, ndiyeke ndizenzele mna le nto. Ndiyacela mntakwethu. Yabona wena Jane, ayikapheli le nto. Mamela apho wena krakha ndini. Ndizaphinde ndikubone apha kwambixa. Uzoyiqalekisa laa mini umama wakho ngetata yakho bakwenza ngayo. Seva? Hamba. Thetha. Ya kakhulu. Thetha. And we are homeless, homeless. Moonlight sleeping on the midnight lake. And we are homeless, homeless, homeless. Moonlight sleeping on the midnight lake. Right down to Danazi. They found out. Shot in the back there, Philip by Banza. That's the bird's eye view of the Peter Burma Stadium. One of the stadiums Jonga mntase ndicela ungaphumi. Jonga Sipho, enolusuku olude gqithi. Andinawo amandla okulwa nawe. Ndicela uhlale. Ndize ngoxolo nam. So the next one, 2 minutes. Njengobhelekazi, andiyithandi indlela izinto eziyiyo mfanje phakathi kwethu sobabini. Mna nawe sasidla ngoba zii-best friend gqithi, jikijiki, kodwa ngoku sele sizii-enemies. Oh, naleyo yifault yam. Cela uthi ume ndithethe. Akuyisiyo ifault yakho, yifault yam. Asanda, ndiyakuthanda kakhulu and andifuni ukubona uphule ngentliziyo kwakhona, kodwa ndiye ndaqaphela into yokuba uyamthanda lo mfo ungu-Avuyile, but sendidicayidile ukuba ndikunike itshansi nee-blessings zam, uyibone le nto bikusaphi nalo mfo. Serious, ntwana yam? Serious, ntwana nayo. Ayazi uthetha ukuthini le nto bona. Kodwa ke ndifuna undivuse into ibe uba laa mfo obuya uphula intliziyo uyazi uba mna nawe sizawuhamba siye kwesaa sigodlo sakho, sibe sidibathinise amakhamba ambalwa ne simbethise ngezulu, andivi? Of course, ntwana yam, uyayazi nogogo mawena akalenzi ixesha phaa kum. Ndazi wena kanye. Ngiphume zigizigi nami, khathele ukubona amaqhawe fela phambi kwami. Zosuka isiphithiphithi la, ezinye zinomona and andisifune eduze kwami, sihlala simunye. Afike ngexesha elirayithi. Uzicela uzovela ubaleke nje. Why, Sticks? Why usincathi olu hlobo? Kubo bonke abantu kungabasebenzela. Avule idabi. Njengobona ndiyaxozanisela ndisebenzela imali. Yeyeyeyeyeyeyey, jonga apha, ungumngane wakho mna. Nyoka ndini. Come on, Lord. Nyana bese wangani xesha lethu. Ungabe sezokuphela ngenxa mistake nje. Mistake enje. Le nto yenzileyo ibiza mistake enje. Ubona namhlanje zokubonisa uba yintoni mistake enje. Athe Nkosi Bizana, cela ungayenzi into. Why umele ndingayenzi? Hlumelo hope. Nika isizathu sibe yi-one uba why ndizoyeka inyoka efana nayo iqhubeka iphila. Ingoba wathi Nkosi ndimaqanda emaziyo, angombulali. Xa ngambulali intoni? Kwi-ice boy yakho? Uh-uh. Ungumwana mamkhulu, wayendithanda. Hey, shut up wena. Ndiyacela mwana, cela ndibulale. Sindiswa ngamawele.